cun 43 nak tein 51 nak te kha tuzing i chim ka duh cemmi te si ko. A thaizing cu Jesuh cu Galilee ram kal kha ai tim. Philip kha a hei hmuh pah i ka zul tiah a ti. Philip cu Andru le Peter bantukin Bethsaida khuami kha si ve. Philip nih cun Nathanael kha a va hmu i phungbia cauk ah a kong Moses nih a ṭialmi pa, profet hna zong nih a kong an ṭialmi pa kha ka hmuh cang. Amah cu Josef fapa Jesuh Nazareth khuami kha a si tiah a ti. Ha. Hika zawn ah ka duh ngaimi te cu Philip kha a hei thlen tikah Philip nih Jesuh a hmuh i mah cu a hmuh bak cun a siaherh ngai i a hawipa kha a auh i cu a hawipa cu Nathanael a si. Tuchun a chim ka duhmi cu Nathanael ai thlennak zawn te hi si. Nathanael kha va hmuh tikah Philip nih cun a va auh i zeitindah a ti tiah cun phungbia cauk Moses nawlbia hna nih le profet vialte hna nih Judah siangpahrang a ra lai tiah an rak chimmi le misual khamtu kan pek hna lai tiah Abraham tefa David hrinsor tiah Pathian nih a kan kamhmi Messiah kha ka va hmuh cang i amah cu Joseph fapa a si, Nazareth khuami a si tiah Phil Nathanael kha a va chim. Nathanael nih Nazareth khuami e a ti le aw ti la Philip ṭha tein khua hi tuak deuh ka ti. Nathanael nih cun a rak thawh i 16 nak te kha Nazareth khua cun thil ṭha zeital a chuak kho hnga maw tiah a ti. Philip nih cun ra law rak zoh he law tiah a leh. Kha Nazareth khuami a si ti a chim bak tikah Nathanael nih zeitindah a ti tiah cun Nathanael nih hin Moses nawlbia vialte ka rel dih. Profet chimmi bia kha kan hngalh. Nihin ni tiang Nazareth khua in zei thil ṭha hmanh a chuak bal lo. Zei ruangah dah Judah siangpahrang cu Bethlehem khua pei chuah ding si cu? Nazareth khua cun a chuak khawh lai. Nazareth khua na ti ahcun ka va hmuh na timi pa hi Messiah a si lai lo tiah Philip nih a rak el i Nazareth khua in zei thil ṭha hmanh a chuak bal ṭung lo ti. Zeicahtiah kha lio chan ah Nazareth khua kha zeihmanh an rel lo ngaimi te khi si. Peng le tlang kip nih hin zei kan rel lem lomi khua hi a um ve tawn cu. Tahchunhnak ka chim bia mu. Phun ah ruat hau lo. Nanmah Senthang peng hrawng nih khin Dimlang pa hai ti rong ke zei khin nan tel te lai lo cu. Aga te khua sur khua pawl nih khin kanmah khuapi cingcing na ti la le. Dimlang pa hai ti khin zei khin an rel ve hna la. Thantlang peng zong ah khin zei i kan hei rel lomi capo i kan hei sei deuh tawnmi khua khin an um ve cu. Tahchunhnak ah khua khong hi ti zei kan rel ve hna lo cu. A design au deuh mi pawl nai na design cu khua khong bak na si lo ti. Ka soi na cu bantuk kha. Peng le tlang kip nih khin zei kan hei rel bak deuh lomi khua khi um cio cu. Na design au tuk ni te khua na lo hei ti bantuk te. Falam peng zong ni si ko, peng le tlang cik cio zong ah khin zei hei rel lo deuh mi capo mi nih hei sei mi khua hme te hi um ko. Nazareth khua hi zei hmanh an rel bak lo mi si tikah Judah siangpahrang pi vulei khamtu a van chuahnak ding khua kha cun zei rel lo tuk mi khua cu si ko. Philip nih Nathanael Judah siangpahrang Pathian nih vawlei khamtu Messiah kan kammi ka hmuh cang. Amah cu Joseph fapa a si i Nazareth khuami a si ti bak ah Nathanael nih ai Nazareth khua si ahcun ka zul lai lo. Nazareth khua in zei thil ṭha a chuak. Moses nawlbia le profet cauk vialte hi ka rel dih i Judah siangpahrang cu David hrinsor a si lai caah David khualipi na chuak lai i Bethlehem in Jerusalem ah um ding si. Zeitindah Nazareth a si khawh tiah a el i Philip hi ka duh ngai mi cu bia tampi chim a thiam mi a si lai lo. Cutin khatin e tiah el bak lo a chimmi te cu rak ra law rak zoh te. Pathian mi thangṭhat siseh. Rak ra law rak zoh law a biachim na theih lai, a nunzia na hmuh lai, a cawlcangh ning na hngalh lai i Messiah a si le si lo cu na hngalh ko lai. Tampi chim a herh lo, rak ra law rak zoh ti. Mah cu bak cun Nathanael cu Jesuh sinah a rat tikah 47 nak te kha Jesuh nih cun Nathanael cu amah lei i a rat kha a rak hmu i Israel mi taktak a simi kha zoh hmanh u. Amah khi hlenthawi. siaherhnak lungthin zeihmanh a ngei lomi cu a si tiah a ti. Nathanael Jesuh lei a rat bak kha hmuh le Jesuh nih zoh hmanh u khi khi pa khi a thinlung ah hlenthawinak a um lomi Pathian bia tlaihchan taktakmi Moses nawlbia zong a cawng dih profet nih bia an chimmi vialte zong ṭha tein a leh lai. Amah nih a hmuhning te bak ralṭha te a chim vemi minung thiang a si khih tiah Jesuh nih Nathanael amah lei a rat kha a hei hmuh tikah a van ti bak tikah Nathanael cu a lau ve. Nazareth khua cun zei thil ṭha a chuak bal lai lo tiah a ruattu nih khan 48 nak ah Nathanael nih cun aa thawh i zeitindah na ka hngalh tiah a ti. Jesuh nih cun theih Philip nih an kawh hlan khan theikung tangah ka rak in hmuh cang tiah a leh. Ka duh ngaimi te cu zohhmanh u, amah khi Israel mi taktak a lungthin ah hlenthawinak zeihmanh a um lomi si tiah a van ti bak i Nathanael nih Bawipa zeitindah na ka hngalh tiah ti tikah Jesuh nih Philip nih a rak in kawh hlan theipi kum tangah nangmah te lawng na ṭhu Moses cauk na rel Moses cauk nih keimah kong an chim nain Moses cauk cu na hngalh i Moses cauk nih a chimmi keimah na hngal lo. Profet cauk vialte theipi kum tangah na rel i Profet vialte nih keimah kong an chim nain keimah taktak cu na ka hngal lo. Keimah na ka hngal lo i khamhtu na hngal lo i Messiah na hngal lo i Moses cauk le profet cauk lawng na hngal i theipi kung tang i na ṭhut i keimah na ka hngalh hlan ah khan kei nih cun kan hngalh cang. Pathian nih thangṭhat siseh. Kan hngalh hlan ah kan hngaltu Pathian si. Kan thim hlan ah kan thimtu Pathian si. Nathanael ka sin i na rat hlan ah Philip nih an kawh hlan ah theipi kung tang ah nangmah te lawng lomi keimah kong ṭialnak Moses cauk le profet kong cu profet cauk cu na rel i profet cauk le Moses cauk nih hin keimah kong na uan chim cu. Sihmanhsehlaw nang cu ka kong chimnak lawng na hngal le kei ka rak hngal lo. Kei nih cun na ka hngalh hlan ah kan hngalh. Hallelujah. Amen. Mah cu bak cun Nathanael a khuaruahhar tuk i Nazareth khua cun zei thil ṭha hmanh a chuak lai lo tiah titu pa nih khan 44 nak ah Nathanael nih cun saza nangmah cu Pathian fapa na si, Israel mi siangpahrang na si tiah a ti. Nazareth khua in zei thil ṭha hmanh a chuak lai lo a titu pa nih khan nangmah cu Israel mi siangpahrang na si kha fiang tein kan hngalh cang. Hallelujah! A sining vialte a chim khawh dih tikah Philip nih rak ra law rak zoh a timi te kha a tuak ti lo. A kal bak i a zoh bak i Jesuh bak kha a konglam ṭialnak Moses cauk si lo, a konglam chimtu profet chimmi si lo, amah a mit bak in a hmu i a sining vialte Jesuh nih a chim khawh tikah Nazareth khua in zei thil ṭha a chuak lai lo a titu pa nih khan Bawipa nangmah cu Judah siangpahrang Pathian fapa na si ti a ti. Nathanael ruahnak vialte a thlen dih i zan ah tlawmpal ka peh te lai dal nak ah 50 nak zawn te ah khan Jesuh nih a chimmi ka duh tukmi te cu Jesuh nih cun theipi kung tang in a um lio kha kan hmuh kan ti caah cun maw na zumh? Hello. Jesuh nih cun theipi kung tang i na um lio kha kan hmuh ka ti caah cun maw na ka zumh? Na konglam ka hei chim khawh caah cun maw na ka zumh? Cucu maw na khuaruahhar ding a si? Nazareth khua in zei thil ṭha a chuak lai lo tiah na ti. Atu cu ka sinah na ra le na lungput siseh, na sining siseh, theipi kung tang i na um lio kan hmu tiah na konglam ka hei chim khawh ca men ahcun maw na khuaruah a har le na ka zum tiah ti a bia pehmi te cu hi nakin a ngan deuh ngaimi thil hi na hmuh leng hna lai tiah a ti. Cun annih cu a thawh hna i hi biatak hi kan chimh hna, van kha ai hun i Pathian vancungmi hna cu mi fapa cung i an ṭum an kai kha nan hmuh lai tiah a ti. Jesuh nih Nathanael sinah a timi cu. cu Nathanael theipi kung tangah na um lio kha kan hngalh tiah kan ti. Na konglam ka hei chim khawh ruang men ah cun ma na ka zumh. Hi biatak hi kan chimh hna te. Mi fapa keimah hi Pathian fapa ka si, zungzal Messiah ka si kha fiang tein nan hngalh ahcun hi nakin a lianngan deuhmi thil zong nan hmuh chin lengmang lai. Pathian mi thangṭhat siseh. Laimi kan tuan hi ka tuak ve tawn. Lai le ka dirhmun le ka tuan bia ka tuak ma. Atu kan dirhmun le kan tuan bia hi tuak si la. Laimi kan dirhmun ah Malaysia harnak kan tong mu. Sihmanhsehlaw Laitlang kan dirhmun he tuak ahcun atu kan dirhmun kha a nuam tak. Kan tleirawl chuak ah rawl hra bang hna ahcun kan i rian ngaingai kan ṭuan kho rih lo le nungak len le kan thiam ve ṭung le ko hi rian ṭuan kho sa le angki ṭha nei le Mizoram ah thil aa kho le angki thar man pura hin a thli te nai hung hlan ah kan kan ton le wa khala ba cha ai khol kara kho wa ki kar ki hung le nungak le na kar ki thong hmasa le angki kai bua ti le um ti le mu ti le ba ke kho nungak ka len na ka a thli te hong lo ja ka ki nai hung ka ti le angki man tu ti dai ko lo u na angki ko mi chu cu dirhmun ah tu kan dirhmun hei tuak ah khi cun khuaruahhar tak Thong nih le 16 kha kum hlun dih zan kha Australia ah ka kal i vanlawng cungah ka ṭhu i kum thar zing bak kha Australia hei phan mi ka si. Kum hlun dih bak kha vanlawng cungah ka hman caah thla ka cam i Maw Pathian Australia thawngṭha chim dingin voi li ka voi li na ka kal ci. Australia thawngṭha chim dingin voi li na ka kal ter hi. Atu hi kum hlun 2016 kum a dih lai hi. 17 cu Australia caan ka hman lai caah ka miphun hawi hna sinah zei bantuk thawngṭha dah chimter na ka duh? Na ka duhmi hngalhter na ka duhmi thawngṭha um ahcun vanlawng cungah hin atu ah hin biathli ka ruah tiah vanlawng cungah thla ka cam. Thla ka cam i thla ka cammi cu amen ka ti hi. Zei hmanh Pathian nih zong a ra lo. Hngalhmi zong ka nei hlei lo. Kum hlun a van ti kum thar kha kan vanlawng nih a ke a van thlak i vanlawng me pawl nih kha nan ṭhut kha ding tein chia u law khapat ṭha tein van i pat u law tu hnu tlawmpal ah cun kan ṭum cang lai ee an van ti bak ah khin khapat ka van i pat i ka ṭhutnak kha van i rem bak ah khin ka nunnak ah a rami te bia pakhat a rami te cu Pathian duhnak le Pathian kut caah ti si. A sullam ka thei bak lo. Ka bak na rami cu Pathian duhnak le Pathian kut cah ti kha ra le. Ka thlacammi te kha Bawipa zeidah hngalhter na ka duh timi te ka cammi te kha Bawipa na ka leh in. Pathian duhnak le Pathian kut cah ti kha. Kai fiang hlei lo caah Bawipa zeidah si tiah thla ka cam kai fiang lo. Asinain kan van ṭum lai cuahmah tiah Pathian a van ka fiantermi cu Israel mi miphun Pathian ṭhawnnak kut cak a hmu cemmi miphun an si. Ni a dir lio bak an hmuh. Jordan tiva a reu lio bak an hmuh. Tipi sen a ca lio bak an hmuh i kum 40 chung Pathian nih a um bal lomi mana a cawm hna tikah ka nunnak a rak Asinain Israel mi miphun hi Pathian kutcak a hmu cemmi miphun an si nain Pathian duhnak an hngal lo. Cu bak cun ka nunnak a rami cu Laimi Australia kan phak hi Laimi Denmark ah kan phak i Norway ah kan phak i USA kan phak i Malaysia ah kan phak i atu dirhmun kan dir khawh hi kan rawl ulh ca si lo. Thil ṭha kan tuah tuk caah si lo. Miphun dang ah hin kan dinfel ca zong ah si lo. Pathian kut cak Laimi kan cungah a tlun caah si. Hallelujah. Cuti cu Pathian kut cak kha Israel mi nih an hmuh hna tluk te hin Laimi nih kan hmuh ve hi ta ti kha vanlawng cung ah khan kan hmuh. Kan vanlawng nih a ke a van thlak i vawlei ah kan van ṭum bak i cutiang kai fianmi cu aw Lai miphun vialte atu i kan i hruk-aimi hi puai kan i hruk-ai khawhmi atu i kan ei dingmi tirawl kan ei din khawhmi Laimi nih motor ṭha kan i mong. mi le ram ṭha i kan phak khawh ve mi hi Pathian kut cak pei a si hi ti kai fiang i Pathian kut cak ti kha ka chim la tiah kai ti. A ka dongtu nih nan ka don i motor sungah kan nan lut bak i motor an kan van choi bak i motor cung ka um cuahmah lio ah ka nunnak ah a bia rami cu Israel mi nih Pathian kut cak an hmuh nain Pathian duhnak an hngalh lo caah Pathian duhnak an hngal ti lomi te khua cu Pathian kut cak hi Israel mi sinah a lang ti lo ee. Motor cung kan nunnak a Unau ka chimmi ngai ta. Jesuh nih zei a ti? Nathaniel, na konglam ka hei in chim khawh ruang men ah cun mana ka zum. Keimah hi Pathian Fapa Messiah ka si kha nai fian taktak ahcun hi nakin a lianngan deuhmi thil zong na hmuh chin lengmang hnga le. Hallelujah! Pathian kut cak hi bia lai hi kan hmuh. Pathian kut cak dong hlah seh ti na duh ahcun Pathian duh ning fiang. Pathian duh ding na hngal i Pathian duhnak taktak nai fian ahcun nihin ni i a kut cak a langhtertu Pathian nih hin hi nak zong hin Pathian nih hin a kut cak a cu a langhter kho ko. Hallelujah! Sihmanhsehlaw Pathian duhnak kan i fian ti lo ni cu Pathian kut cak Lai miphun kan sinah a dong mi si lai ti kha thong ni le 17 Australia ka chim te si. Le donghnak bia va chim ka duhmi te cu kha lo. Nathaniel, nangmah kong na sining ka chim khawh ca men ah cun mana ka zum. Mi fapa hi fiang ten na ka hngalh ahcun hi nak thil lian ngan deuh na hmuh hna lai i vancungmi kha mi fapa an ṭum le an kai kha na hmuh lai i keimah hi na ka zum i Pathian duhnak kha na hngalh ahcun hi nakin a lianngan deuhmi khuaruahhar zong na hmu lai tiah a ti. Bia kam mah cu bak cun Johan dal khatnak a ti. Nan zumh ahcun hi nak khuaruahhar deuh nan hmu lai tiah bia kam bak hi Johan dal hnihnak ah tuzan ah chim te lai i Johan dal hnihnak ah cun minung si ti loin nan zumh ahcun hi nak thil lianngan nan hmu lai tiah bia kam hna le Johan dal hnihnak bak an zumh khawhnak hnga ding caah ti bak kha mitsur zu a thlen. Hallelujah! Na zumh ahcun hi nak thil lianngan deuh na hmu lai tiah bia kamtu nih ti bak kha mitsur zu a thlen i cu hnu ah cun Jesuh cu an zulh tikah an nunnak ah khuaruahhar tampi an hmu i Pathian kut cak an hmuh bantuk te hin Jesuh Khrih kha nai fian in Pathian duhnak kan hngalh a si ahcun nihin ni ah Pathian kut cak kan hmuh hi a dong lai lo i hi nak in thluachuah ngan deuh a kan kam i na zum ahcun Pathian sunparnak na hmu lai i hi nak thil lianngan zong na hmu lai tiah a kan kamhtu kan Pathian a si. A thi kho lomi Pathian kha minung ah ai cang i cu zeicahtiah kannih kha thihnak in nunnak ah thlen awkah le taksa in kan harnak chung zong in thlarau thluachuah lawng si lo taksa thluachuah dirhmun zong kan phak khawh ve nakhnga ding caah na zumh ahcun hi nakin a lianngan deuhmi le Pathian kut cak zong hi na hmu ko lai. Kan dihlak sa Bawipa nih thla kan chuah pek seh.